Lub caij no mas paj tog zoo nkauj tab sis tsuas yog ib vuag dua xwb na, cov paj no tog sai sai thiab ho yog nyom thiab xwb ces ntau tsis ntau mas paj daj vog. Nyob rau ntawm no mas ntuj, zoo nkauj tiag tiag, txij hauv caug xwb na cov no. Ces tam sim no ces cua tuaj ntxiag lawm na, ntawm tus chij no, ntawm rab qeej thiab rab hneev no ces zoo nkauj heev lauj. Thaij duab tau ib vuag dua no rau nej saib xwb lauj. Nej saib, yog tias leej twg xav saib no ces mam tuaj saib cov uas nyom ntsuab xwb na. Kuv yuav muab txiav tam sim no na, nej twb pom tias tus chij ntsuaj ntxog thiab rab qeej thiab rab hneev. Nyob no ces cov paj pib loj tab sis cov paj loj tsis yeej cov paj sab nraud ne, cov sab nraud yog cov loj tshaj. Ces kuv coj nej mus saib ze ze hais tias loj, cov paj zoo li cas lawm. Tau ob hnub no kuv mus los los nag kuv tsis tuaj lawm, nag muab tua cov paj no ntshaus tag li no li na. Cov paj no yog txhob ntshaus li no mas tab sis mas los nag ntuj ntuj no tag mas yuav tshav ntuj mas yuav hlav kiag tuaj rau qhov tias los nag ntub no ces nws tab tom muab nws zoo nkaus yog lawg tua thiab os lawv tom nws paj nws tuag tag li yog lawg tua thiab na. Ces saib kuv caij caij luv mus qhov no ces qhov luv khiav khiav ces tsis muaj paj loj li ho cov qab luv khiav ces hub yog paj mas ntau tsis ntau lauj, dawb vog zoo nkauj tiag. Tam sim no ces ib vuag dua li no xwb na cov paj no. Saib kuv mus tau peb hnub no ces ub zoo tsis zoo lauj. Cov paj no mas zoo kawg nkaus li tab sis yog los nag hlob dhau es nag muab no ntaus tuag tas lawm xwb. Yog txhob los nag ces pib tawg ntag os, ces cov ncej no pib tawg tab sis cov paj siab zog lawm ces cov paj sab nraud siab zog ces tsis pom xwb. Tiam sis mas kav liam, nyiam paj ces cia paj nws nyob nws li no ib vuag dua. Ub, chij ntxuaj ntxog rau saum qaum ntuj lawm, chij mas zoo zoo siab kawg. Ntxuaj ntxog li no lawm, tus chij Meskas mas tsis ntxuaj ntxog li ho, tus chij Hmoob mas nim ntxuaj ntxog li no. Ub, zoo siab tiag tiag. Ces rab hneev los taws ntshis rau yus lub hom phiaj xwb ces cov pem no los zoo nkaus ib yam, cov daj thiab dawb thiab, ho cov pem no ces yog hav nplej, paj daj thiab paj dawb mas sib hmoo ntxuas mas zoo nkauj. Tag nrho lub hav paj no zoo nkauj kawg nkaus. Nej cov tsis tau tuaj pom ces nej mam saib YouTube xwb os. Nej tsis tau tuaj pom. Ntawm no ces yog kuv thaj chaw, kuv ua rau kuv txoj kev ntshaw na, teb chaws Hmoob ceeb tsheej ces yog kuv txoj kev ntshaw, yog kuv lub siab xav txog hais tias kuv yuav ua rau kuv xwb. Kuv tsis yog ua rau leej twg, leej twg tsis nyiam txhob thuam, leej twg tsis txaus siab txhob chim. Koj mus ua lub kom zoo zoo rau koj, koj mam ua lub npe uas koj nrhiav tau rau koj na. Ho kuv lub ces zoo nkauj li no ces yuav qhov no xwb tiag. Nyob hav paj npaum li no ces zoo siab txaus siab lawm, yus ib leeg tuaj xwb los yus happy hais tias yus zoo siab hais tias zaum no yus tau nyob hauv lub ntiaj teb ceeb tsheej lawm na, tsis yog qaum ntuj na. Nej tias nyob saum qaum ntuj, ntuj mus ntuj ceeb tsheej no, tab sis kuv tsis hais li na. Kuv tias nyob hauv ntiaj teb ceeb tsheej na. Lub ntiaj teb no mas yus thiaj pom hais tias zoo nkauj npaum cas, ho lub qaum ntuj ces yus twb tsis pom lawm, yus twb tuag lawm ces kuv tsis tos txog hnub ntawd na, kuv yuav ua rau hauv ntiaj teb no na. Kuv xav saib paj, kuv xav saib tej yam zoo nkauj, kuv xav saib thaum kuv tseem ua neej nyob xwb, tsis yog thaum uas kuv tuag lawm na. Ces nej tus kheej los ib yam nkaus, ntiaj teb ceeb tsheej ces yog lub no xwb na. Nej pheej tias ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej no ces kuv twb tsis pom ntuj ceeb tsheej li, ces kuv thiaj ua hais tias ntiaj teb ceeb tsheej, teb chaws Hmoob ceeb tsheej no ces yog kuv qhov no ntag, rau qhov tias kuv xav pom lub teb chaws ceeb tsheej no ces yog kuv lub xwb, tsis yog leej twg lub es nej pheej yuav tos kom ib tug poob nthav qhov twg los ua ces nej kav tsij tos tiag tiag os. Ho kuv li ces kuv ua kiag rau kuv lawm, zoo siab. Cov paj no tawg zoo nkauj kawg nkaus li os lawv. Nej puas nrog kuv nyiam thiab os? Nej puas xav kom nej tseem nyob rau lub hav paj no thiab, los nej xav kom nej mus nyob nrog kev sib cav sib ceg, kev sib ntxub sib ntxaug, kev npau taws, kev chim siab xwb? Ho kuv li mas kuv nyob qhov kev kaj kaj siab no, kuv nyob nrog hav paj, kuv nyob nrog no hav zoov, me noog quaj zom zaws li no xwb, tsis muaj neeg cem yus. Yus yuav ua thiab tsis ua, yus yuav noj thiab tsis noj, tsis muaj neeg cem yus, tsis muaj neeg thuam yus, tsis muaj neeg, lawv thuam los thuam thuam sab nraud, lawv tsis kav hais rau yus hnov thiab. Ces qhov ntawd ces txhais tias yog lawv thuam sab nraud ces lawv tus mob siab los yog lawv, tus npau taws los yog lawv, tus chim siab los yog lawv. Ho kuv ces kuv zoo zoo siab rau kuv tus kheej hais tias kuv ua tau tej no rau kuv lawm. Lub teb chaws ceeb tsheej ces tsis muaj leej twg pom nws zoo nkauj tshaj li kuv no na. Ces kuv tus kheej ces kuv txaus siab rau yam kuv ua, yam kuv muaj, yam kuv ua tau. Es no ces yog kuv ob txhais tes ua, tsis yog leej twg ua. Tej lub pob zeb no los yuav tsum yog koj tus kheej puab xwb thiaj tau, mus khaws los tso rau xwb thiaj tau, tsis muaj leej twg yuav ua pab rau koj na. Yog yus tus kheej nyiam lawm ces yus yuav tsum ua rau yus tus kheej xwb na. Ces nej saib cov soov no nws twb rov qab hlav hlav os, yuav de mus hau zaub tsuag noj. Nej puas paub tias cov soov no zoo pab rau yus lub, yus tus po na. Cov soov no yog yus tus po txoj cov zaub mov na. Ces nej txhob lam hais tias, o, tej nyuag no muab dob pov tseg sw teb no, kuv tsis dob. No ces kuv tuaj muab de tsuag tsuag tag ces kuv rov qab mus li ib vij tuaj ces rov qab hlav zom zaws li no ces kuv rov qab de tsuag tsuag mus hau zaub tsuag no xwb ces hau zaub tsuag ces qab laj siab tshaj plaws na. Ces cov no ces yog soov ntsuab, soov ntsuab thiab soov liab los tsis muaj teeb meem dab tsi. Soov ntsuab thiab soov liab zoo tib yam nkaus na. Ces kuv txaus siab rau yam kuv ua, kuv txaus siab rau yam kuv muaj, kuv txaus siab rau yam uas kuv ua tau tshwm sim. Kuv tsis yog qiv ntawm leej twg lub tswv yim, kuv ua ntawm kuv lub tswv yim xwb ces kuv nyiam rau li yam kuv ua xwb na. Es kuv hais li no rau nej, es nej puas nrog kuv pom cov hav paj no thiab? Nej puas nrog kuv nyob rau kuv lub ntuj ceeb tsheej, lub teb chaws ceeb tsheej thiab os cov phooj ywg? Nej tsis nyob los puas chawj no tsuav nej pom xwb os, zoo siab nrog rau nej na. Es txawm yog nej tsis nyob los tsuav kuv nyob xwb ces kuv zoo siab los. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej na, bye bye os.